Oyente, bon tardi. Awe um, prome prome di um, di dos, sorry, dos di e dia nan bai djeli yegu nan no bruau. Dos di september um, 2024, awe nos tin e programa di deporte tan gustá atrobe. Awe mi tin un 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 gast, un guest masha, un invitado masha masha special mes, un persona cu m'a goza semper den su bida. E ta un profesional of semi profesional, e ta haci deporte y e ta coach den un gran forma. Un saludo na Erika, Feliciano, tur hende cu tin kibrante di salu, beterschap, y esunnan cu ta no a come ainda, nos ta bisa nan bon apetit, esunnan cu a come cawa bon probecho. Awe mi ta kere nos tin hopi informacion over di vooral organisacion di deporte en general y nos tin tambe partinan specifico caminda cu nos gast ta bay splica nos. Mi ta bisa su nomber en bon tardi, bon bini seca nos. Bon tardi. Danki pa pa bo invitacion. Si. Si, si. En ta biba na Hulanda. En tin hopi aña na Hulanda, pero en ta sali for di un famia Curasaleño, Boneriano, Rinconero, tur. En wes wes cu ya nos hopi na Boneiru aki, nos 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 ta di un un moximeti, wanneer in Juist, chine juist. Surinam nan ta yama e cuminda moximeti, un cu di diferente carni Correcto. cu wani nos ta diferente rasa. Ok, en conta nos bo con bo a yega Hulanda y con bo bo carrière como deportista. Sí, m'a siña hunga softball na Kòrsou dor di e beisboleronan di Santa Maria, pero mi no ta tin mag di dun mei paso mi ta ta muchu yòn. Anto ora mi a yega Hulanda, einan si mi por a dun mei na kompetitie. Dus asina mi a siña hunga den kompetitie, pero mi ta por a hunga softball kaba. Anto asina mi a bai Hunga na Storks na Kijkduin, anto di Storks mi bai Jong Oranje, selekshon, travel ku nan. Ora mi a stop di hunga den 96, mi a hasi coachopleiding, un elite coachopleiding di masha purá mes pa bon hungadónan ku ta tin mag di dun mei. Anto. Ya, asina mi a bira coach. Hopi bon. Si. Mi mi ta bai bek tòg pa bula bai hopi leu kaminda ku mi ta ke sa bo a nase na Kòrsou. Si, mi a nase na Kòrsou. Kòrsou, aha. Bo a biba na Boneiru tambe un temporada. Si. Bo bai Papa Koné skol. Si, seka Juffrouw Uba. Seka Juffrouw Uba, si, korekto. Anto di djeinan mi a bai Hulanda. Djeinan bo a sali pa Hulanda. Si. Anto e ora ei Na e momento ki bo ta haciendo, bo ta coach y bo ta head coach of bo ta Mi ta assistent bench coach? coach awoki. Mi tabata head coach di di jeugd. Ja. Dus ta bisa kadetten. Si. Asina asina mi a topa Damisha Charles di Boneiru. Dus Dus ku Damisha m'a kana eigenlijk henter e trayekto te selekshon grandi. Ja, ja, ja. Paso Juni Francisca ta ta coach, anto mi ta ta bench coach di Juni. Anto dor ku Damisha ta ta esun di mas yong den team, Juni di ku mi esei ta bro proyekto, abo ta gui'e. Dus, dus Damisha bin ku 12 aña serka mi, dus ya, mi yu di softball. No, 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 na. Ta mi biba na Capella, mi tambe ta biba na Capella. Anto asina e dor di da mi su mama tin tin mas yu ku e mester tin atende kuné anto nos ta train trempan. Anto e di ku mi si e no ta hala e pa hiba Damisha training. Anto era asina mi ku Damisha ta rai mei pa mi tambe ta ta bon pasobra tin un hende ta kompañá mi. Anto asina mi kuné a bira. Hopi close. Si, ami tin mi yu softball. Si, si. Bo ta manera su mama. Si, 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 si. Mi a entrevista Damisha un par di tempu pasá pa tur ku pa refreská memoria di tur hende. Damisha ta un softballista grandi tambe la hunga na Merka. E ta yu di defuntu Charles Polly, Polly Charles. Ke men di su mama tambe, mi ta kòrda nòmber di mama bon, pero Kathleen. Kathleen ta traha na Maria Dal, ku mi tambe ta traha. Pa tur hende sa ku bonerianonan ta moviendo den grandi na Hulanda. No no den ko chikitu so, pero den grandi, den tòp. Oké. Bo crece cu Damisha, despues Damisha a pasa, no sorry, bo a pasa Damisha over pa Juni. Si. Anto Juni a sigui cune. Anto bo mes, kico mas bo a presta den softball na Hulanda? E temp, dus mas si cu cadete nos a bira Europees kampioen, nos a bira di tres un bia. Dus e team di Damisha a bira di tres, e team prome cu Damisha a bira prome, anto. Despues mi bai Jong Oranje, dus esei ta un edat mas altu. Anto keseinan nos a bai EK 2016. Anto eri Damisha ta ta den selekshon grandi kaba Damisha ta na Canada e aña nan a bira di kuater di mundu. Anto nos a gana e toernooi sin perde un wega. Dus nos a bai e toernooi, dus eigenlijk Damisha ta suppose di bai ku nos, pero ya su karera ta ta mas grandi na selekshon. Den selekshon. Si, Junior bai ku nos. Awor ei bo ta bisa asina, no? Tòg kon ku bo mir'é, kon ku bo bir'é, hopi bia nos ta bisa makamba ta tene nos antianonan patras ke kosnan ei. El a abo bo a sinti esei? Pasobra mi sa ku seka Juni Francisca ku a bira bondcoach di dame softball di selekshon pa bai mundial, a bai dos mundial, anto. E ta bisa mi ku no, te te ta te ta buta ku nan mester apseptá lokual ku nan ta hasi. Anto mi ta kere ta dependé bo karakter e ora ei. Eksakt, eksakt. Si bo wak si bo ta kere ku hende ta tene bo patras, nan ta tene bo patras. Lokual bo ta kere, esei ta esei ta bèrdat. Dus ami ku Juni nunka no ta tin e problema ei. Nos semper nos hasi yen opleiding huntu, train yen skol den winter. Dus ya, ami ku Juni. Ami nunca no ta tin e gevoel ei. I i un ta asina ku un ta asina ku bo mester tin bon opleiding pa un makamba apseptá bo 100%? Si bo ta bon, bo ta bon. No Si bo ta bon, bo ta bon. Bo ta bon, Yo kla. hende bo kit'é fe bon. Pasobra manera nan a bisa mi, Damisha ta muchu yòn. Mi di ku nan, si e ta bon, e ta bon. Si, si. Dus. Anto el a presta tambe. Bo Si, paso. But'é, el a presta tambe. Si, paso na di 2013 el a haña e premio di aspirant, dus e mihó aspirant di e seizoen ei. Mi mes a duna e premio. Di Hulanda completo. Si. Si, si. Mi mes a duna e premio. Si, ta ta. Aki na, bo ta mira riba, riba pantaya awor aki, bo ta wak, Anto esei ta N. Mary Ann, anto e ta duna Don Misha premio di e miyon. Aspirant. Aspirant. Si, anto nan a bis, nan a puntra mi mesora, nan di ku mi e premio ki ta un premio ku bo ta hunga, bo ta duna e aspirant ku bo ta kere tin futuro. Mi di ku nan bo sa mira nada ainda di dje. Anto e no a val mi tegen, e no a val mi tegen. Dus. Oké, ke men di, ke men di dor di bo. Bo prestashon, bo bista, bo visi riba riba e softball, bo a traha diferente, tin mas ku bo a traha asina bon. Si, pero ya awor mi ta bisa Rey wak ta nos por tin visi. Pero talento ta di e hungadó. Sí. Anto Damisha fo'i chikitu, Damisha ta ta anto tin mas di nan ku ta nan mente ta ta pa bira esun di mas mihó. Dus ta p'esei mi tin mi tin amiga na ku ta coach na Merka, anto ora el a bisa mi ku ora Damisha bisa mi ku e ke bai Merka, mi di kuné mi ta bai wak, Damisha haña un bon skol, nan a nodig e ku Cathy bin wak, el a keda un siman einan wak kon kos ta. Anto el a disidí ke ta bai, ta misha presta masha bon, mesnan ta masha kontentu, tur hende ta papia bon di dje. Pero ya, ta misha disipliná, e ta bon hungadó, souiso, bon kabes riba su kurpa. Dus ya, nogmaals, ta manera mi yu ta, mi ta proud, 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 proud. Proud di dje. Si. Ok, bin bèk riba bo mes. Bo a hunga sòftbòl? Si. Abo kon haltu bo a yega di Bo yega te selekshon. Bo a yega te selekshon di Hulanda. Si. Bo bai mundial si? No, no, mi no a bai mundial. Ora nos ta pa bai Olympische Spelen 96, prome bia ku softbal ta ta na Olympische Spelen, mi a rak geblesseerd. Mi a haña un dubbele whiplash na un toernooi na Kòrsou. Anto ora mi a bai bèk mi por a keme. Dus ora mi di, si ami as hungadó no por bai. Mi por bai as hungadó Olympische Spelen. Mi next goal ta mi ta bai als coach. Aha. Anto mi a bai als bench coach. Kua kua aña bo bai? 2008. 2008 tabata na? Beijing. Beijing. Si. Ah ya ya. Einan bo so sali bo a sali komo coach ku number kuantu? Nos a sali shete. Shete. Di e ocho teamnan ku ta ten. Ku team grandi òf ku Si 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 ku si team grandi? Ku Merka, Hapon, Canada, Australia, Chinese Taipei. Si top top of the bill. Top of the bill. Si, si, no, berdad, berdad. Anto, e ora ei boso sali number ocho tabata un bon presta, prestacion Si. pa Hulanda. Pa Hulanda e tempo ei ta Pasobra. top. Pasobra mi ta kòrda temponan aya Hulanda aki ta sali djes piku di mundu. Si, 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 si. Abo ku Juni nan aki. Juni ta kasá mi ruman muhé, Juist. bo tur hende sa. Ta di Kòrsou, e gai aki tambe ta un coach tremendo, ora ki e ta na Italia. Italia. Italia ke ta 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 buske nan ta papia kuné pa bira bond coach Sí. pero mi sa kuné ta tuma e e e reta e reto ei pero el a sali na Canada number Kuater. kuater ke men di ta prome bia Bia Hulanda a a sali yega na den den top top five five. paso kuater ta den top Sí. five ganando E lugar grandi nan aki. Canada. Mi ta Canada. Sí, mi ta Canada kòrda. Ami a por keme. a bai, ma e jammer. Sí. Merca pegá, Canada Sí. pegá ku Sí. nos aki. Bo bai. Despues Juni a bolbe bai un mundial mas. Sí, na Hapon. Na Hapon. El Sí. a bai, esei a bai menos bon, pero Sí. tòg e no a sali mas ku dies, òf no? Òf No, no, nan a sali den top pasobra nan a keda ku A-status. Anto A-status ta importante pa nos programanan e tempo ei. Dus awoki ainda, pero dus awoki mi por bisa nos programa pasobra mi ta awoki mi ta bench coach di Alemania, dus pero esei ta ta importante pa nan a keda ku e A-status. Anto dor di e A-status e hungadónan por train tur dia. Nan nan por concentra riba softball. Bo papia un parti cu nan por train tur dia. Hulanda nos conoce winter. Si. Winter bo man ta fris. Bon por train, bon por train pafó. Con con bosnan ta train? Den zaal of Paden, tin paden, si, caminda den zaal. special? Den zaal, sporthal grandi. Tin sporthal grandi anto ja nos ta train semper nos ta train Zo lang mogelijk pafó, pero pareu ku bira Hopi friu. e ba ba boi di diesinku diesinku graden ei, bo tin ku bai paden. Pasobra un ta pa nos so, pero pa e hungadónan i nos materialnan di awendia e bate nei no por kontra. Bate bala dal e bate nei bou di vijftien graden, Nan ta duik. Nan, si? Si. Ta un material ku un ta un ta resistí friu e ora ei. Kayente so. E ta bon, e ta bon pa pa bati, paso si bo bati na Antillas e bala ta kana diferente ku ora bo bati aya na nan. Dus e luchtvochtigheid Ja, ja, ta ja. hopi importante. Bon, esei esei nos subi un tereno great in natuurkunde. Si, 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 bo kos, bo kos, bo kos. Mi kos, mi kos. Si, bo kos. Si. Anyhow, Ok, dus e ora ei ban papia un rato oor di e di organisatie. Pasobra mi ke mi ke pa na Boneiru hendenan komprondé sierto kosnan pasobra nos no por keda champoká. Nos tin bo sa no no por Kita keda champoká nos dei, tin ku sorry. keda nos tin ku purba moda di Sí. subi un granito. Pa Sí. komprendé anto wak Hulanda Mi ke pa bo konta kon e organisatsie ta tantu di tur e deportenan mes ku tin na Hulanda. Wak, di softball mi por bisa bo ku wak semper tur aña nos tin nos tabata tin un try-out. Dus abo as coach di un club por duna bo hungador bisa wel mi tin un hungador aki bo sa mester wak e. Anto Asina Pa mucha nan. pa seleccion of pa. Sí, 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 pa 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 seleccion. Pero nos bo tene den tur edad, no? Dus Den nos den ta tur cuminsa chikitu. una, sí. Sí, nos ta cuminsa chikitu. Anto nan ta bin try out. Nos ta wak nan, nos ta laga nan bati, core, fieldia, fangu. Anto asina nos ta selecta, tempo cu mi ta ta selecta nos ta cuminsa cu cuarenta hungador. Dus e aña cu mi a Damisha, Damisha ta ta un di e cuarentanan. Anto di cuarenta nos ta bay 30. Di 30 nos ta bai 23, ora nos ta bai 18, esei ta selekshon. Esei ta selekshon, Sí. 18. Sí. Dus semper nos tin un extra. Bo tin mag di tin 17, pero semper nos tin un extra, un bullpen catcher of zo, ku bo ta, ku bo ta duna bo ke experiencia di un toernooi. Dus. Dus asina, dus asina bo ta, bo ta, dus e, e nan bo tin bo, bo kadettenan, di bo kadettenan, nan ta bai um, Jong Oranje. Dus di jong, di, dus asina, an, pero nos ta keda buta try-out si, pasobra nos ta wak ki nos mester, nos tin riba papel kaba, oké, awoki sierto hendenan ta den selekshon grandi, Ki edat nan tin, aki kuantu aña, ki posishon nos mester yena. Dus na na bònt ta tin un bòrchi grandi ku tur potrèt di hungadó. Dus esei tin tantu aña ta den selekshon, kuantu aña, dus ki nos ta buska. Dus op een gegeven moment, wak pa kuminsá Damisha ta ta un catcher. Pa mi, dus mi ta pa mi keda ku e voorbeeld mas fásil. Damisha ta ta un catcher. Pero Damisha ta tin mas balor pa nos den team otro caminda. Nos ta tin catcher caba. Anto, anto dor ke ponga tu caminda, esey ta ta e miho bon paña os coach. Pasobra bo ta usa e tu caminda, pero uiteindelijk bo ke pa e bira bon si un caminda. Anto Damisha ta tin asina tanto talento cu Damisha ta hunga infield y ta hunga outfield. Dus. Mesun bon. Si. Mesun bon. Mesun bon. Ese is un utility player. Sí. Sí, Damisha eigenlijk, Damisha ta ta ku un hungadó mas. Na, normal ta tres hende den outfield, pero e dos nei, ik, Damisha ku Isha, nan so por hunga outfield. Nos no tin mester di ku tres eigenlijk mes di modi papia, no? Isha, Isha ta un hulandes of tambe ta un. No, Isha, Isha, Isha ta un hulandes, anto Damisha ku ne a lanta huntu na Enschede. Oké. Awor tin mas, tin mas antiano. Ora mi bisa antiano, nos oud Antillen of Curaçaleño, Rubiano tambe huntu ku bosnan? Si, Ku ta deskansa bon tambe. Si, awor ki tin dos, un Jada di Kòrsou ku tambe ta un na Merka, anto awor ki ta ku selekshon, anto tin un otro mucha mooi mas, infielder mi ta kere, tambe ku ta hunga den selekshon. Nan a bai U 22. Dus tin tin hopi, anto tin hopi hungadó antiano. Uniko kos. Ya, e disiplina ku Damisha tin. Nan no tin. Nos tin ku papia hopi ku nan. Nos tin hopi dolor di kabes ku nan. Asuka van Gurp tambe. Si yu di van Gurp nan, anto su rumannan tambe ta hunga beisbòl di Kòrsou. Esei tambe, esei tambe. Suka ta di Kòrsou, no? Si. Di Kòrsou, si. Tambe masha disipliná. Suka ta captain di selekshon awoki. Oh! Si. Oké, great, great. Suka ta ègt, suka ta. Excepcional. Nan ta na, dus, ja, tin hopi Antiano na seleccion. Ta hungando einan. Si, anto haciendo bon papel pa Antillas, no? Dus, dus ta pensé, ama keda straño cu no ta tin team di softball na Boneiru. Dus toevallig djasabra mi a wak un wega, pero mi ta sa ki wega ta ta. Pero pasobra mi a mira e veldnan, dus mi di, ma mi, mi di, mi nos por haci. Nos por nos por train muchanan na Boneiru. Ora bo tei ami por bin nos ta train. Mester Boneiru mester tambe Aruba tin team, Kòrsou tin team, dikon Boneiru no tin team? Si, si, si. Dus papiando di Boneiru, anos Boneiru, Boneiru no konosé manera Hulanda konosé kompetisi, Kòrsou tambe konosé kompetisi. Boneiru no tin kompetisi. Boneiru ta ekiponan tei si. Anto nan ta hunga toernooi. Sí. Aka no bisa en tin un ekipo, en ta organisá un toernooi. Sí. Ami tin un ekipo, ami ta organisá un toernooi. Ora di en kaba asina mi ta kere mi sa mi a papia ku hendenan ku ta organisá e partinan ei. Atrobe mi a bin bèk, mi ta bisa ku no tin un bond di anto e ora ei e kos no por kana nèchi manera e mester kana. Mi ta spera ku pa den futuro mi tabata tin e presidente di direktor di Indebon, Indebon ta atendé ku tur deporte na Boneiru di parti di gobièrnu. Anto mi ta spera ku un dia Of mas pronto ku ta posibel yega na algu asina, moda ku no por ku no por stabilisá nos organisashonnan pa kuminsá organisá turnooi, pa kuminsá hunga turnooi di tur e unan manera Hulanda tin. Wak, no di mester ta dje profeshonal, pero no mester kuminsá si. Sí, anto bo bo por kuminsá na skol. Sí. Pasobra wak, ora nos mester hungadó. Ta asina nos ta ta hasi, nos ta bai skol, duna les di softball. Anto asina, ya, bo ta kuminsá kòrda mayoria di muchanan, ora mi a kuminsá na ku e softball school, Nan ta bin, m'a kuminsá ku seis, nan di ku mi no, bo mes tin 12. Mi di ku nan, nos mester kuminsá un kaminda. Dus nos a kuminsá ku e seis nei. Rei, den tres siman pa bai kuater siman yega un luna asina bo ta mira duidelijk verschil di muchanan. Paso nan ta train seis ora di softball, nan ta tin les di softball seis ora pa siman. Bo ta mira nan ta keme desaroyá bai. Sí, no? Sí. Hopi great, hopi Sí. great. Ei, einan bo ta wak ku lokual ku mi ta prediká tur ora ku deporte mester bai skol. Sí. Anto nos tin un skol aki na SGB kaminda ku te einan nos tin ku forma nos mucha manera bo ta bisa ei. Sí. Ami m'a eksperensiá esei ku futbòl na na Zuid Holland laga nos bisa einan nan bo tin Joy Sentiago di Bonaire mi sa bo Sí, konosé sí, Joy sí, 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 mi Sentiago konosé tambe nomber. ta un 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 Sí. un komo se bisa un docent coach futbòl anto e ta Locual cu e ta haci, bo ta haña diferente scol, nan ta bini caminda cu ne ta, eynan nan ta train. Sí. Den nan ora di, Sí. di, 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 den nan ora di, di Gym. gym. Sí. Anto, locual cu bo ta bisa aki, mi ta kere bo ta bisa bosnan a bay e scolnan, e, e principio ken ta bini otro no ta problema, ma e cos mester sucede. Sucede. Sí. Anto, Tsjechië tambe ta haci awoki. Tsjechië. Tsjechië, na Tsjechië, ta p'esei Tsjechië tin den tur edat nan tin bon tim. Sí, sí. Den tur edat nan tin bon tim, pero softball ta un vak na skol ayanan. Sí, no? Sí. El a bira vak. Vak. Mi ta kòrda tempu ku nos ta bai Tsjechië, bai ku nos bala bieunan, nos bate bieunan pa bai hiba pa nan. Awel awor ki si nos no wak bon, Nan ta bati nos. Ki men di, na, mi, mi sa ku Tsjechië e lugánan ei nan a siña hopi di Hulanda. Esei tambe, ki yama Willem Tuyn, Harry Tuyn tabata bondscoach di Hulanda tambe ta bai ku kos pa nan. Sí, esei mi sa. Dus, dus e temporada entei mas Tsjechië tin bon, dus inter, dus inter Europa eigenlijk. Dus Spanje ta biniendo halto boki, Francia. Dus ja, dus ta p'esei mi ta bisa si e lugar no por haci ami ta yuda Alemania woki dikon nos no por haci ekinan. Net ta bisa bo kiko bo ta kere unda Boneiru tin ku kuminsá laga nos bisa pa pa nos bai dilanti, pa nos kana bai dilanti. Skol. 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 Esei ta e miyon miyon optie ku tin Si. pa bai ke men di hasi organis'é na skol ku ken ku in de bon òf laga no bisa en ke bini pa hasi. Por laga, natuurlijk. Si mi por yuda kinan, dikon no? Mi ta yuda tur kaminda. Dikon mi por yuda nos mes hendenan? Juist, esei. Anto foral ora si Damisha ta kinan e e ta. E ta biba kinan? Damisha, Damisha ta biba na Hulanda pero Buiten di seizoen dan mi sta na Boneiru. Ah ya, ke men di ta ke wor aki? No, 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 awor ke ta hungando EK, no? E ta hungando EK. E ta hungando EK, oke. Dus, mi ta kere oktober den e ta yega. Ah ya, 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 ya. E ta kere oktober te, ya, e aña aki el a keda te februari, el a bin bek. Sluit aan ku selekshon, pasobra e tin programa ke ta draai akinan. Dus, pa bo a kon disiplina e ta, no? E ta kinanan, pero e ta train. E ta train, e ta hasi su trabou, e tin video di kiko e ta hasi, tene su coach na altura kon kos ta bai. Dus ya, ya mi ta pensá, mi ta bisa, ta pensá a keda straño ku no ta tin team akinan. Mi ta misha ta akinan, ta misha por yuda boso. Dikon? Pero, pero bo sa hopi bia nos bonerianonan ora nos ta bon, nos ta buska kaminda ku nos Nos, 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 como se dice, nos talento, nos nivel ta. Bo ta comprende ki mi kwen? Bo ta keda den e nivel ku bo no, bo no ta. Bo comprende? Anto, No, pero e, mi sa, no, mi sa ki bo kmen, pero si bijvoorbeeld, wak, stel, mi ta bisa un kos, si mi sa mi bo ke bin train akinan un par di siman trae otro, mi bisa ta mi oké, wak, bo ta na Boneiru bin yuda mi. Damisha ta bin yuda mi sigur. Sigur. Anto ey, Damisha aña training di asina tantu coach. Ku e tin tur kos. Si. Dus e tin e tin real time experience awoki. Dus e por bisa bo ok pasobra tin ora mi ta papia ku nan hopi di sof mi ta bisa kon a bai ke mi ta mira tal i tal kos ta bisa mi Si, pero tal tal of kon bo ta wak e koki di mi ku ta papia hopi over di softball. Kon bo ta haña nos terenonan akinan di softball? Oh, rey, mi ta ta jaloers. Mi ta ta yalurs. Ma wak mi di, ta kiko esaki? Ey, hopi bunita. Bunita asina ey. Pero, si, pero onderhoud e, nan mester onderhoud e paso e koi ta, bo sa kuantu team tin gana di tin lus asina ey na Hulanda? Ja, no? Si. Dus e echt, e tereno echt, ma mi keda asina ki impressive. Bon verwacht. Mi no sa kiko lo mi bai wak. Mi komprende? Dus ora nos ta bin djaleu pasobra mi no konosé kaminda. Anto Perry a hiba mi, Perry ku mi sinti ta kinan mi sta. Mi a yega asina, mi di, ha? Mi keda echt, mi keda flabbergasted. Boneiru, boso tende tur hende, skuchadónan, boso tende kon eksperto di Boneiru ta bini, kiko ta haña, mi kuba ta koe kippenvel, anto nos ta blòp papia koe loko hopi bia, no mester kuminsá aktua in de bond, gobièrnu, skol, tur mester kuminsá aktua pa nos muchanan bai dilanti. Want ta asina e ta, mane, mi tin Marianne mi dilanti, mi tin Juni Francisca, mi tin mas konosí den sòftbòl na Hulanda, pasobra mi ta taya nan. Yam'e, na Kòrsou nos tin hendenan tòp. Bin ku nan, kuminsá bota kompetisi. Sikiera ku bo no tin kompetisi di, di, laga no bisa señor, kumins'é kompetisi di skol. Sí, paso, Rey, mi sa ku bo ta ta e tempu bo ta ta na Hulanda. Nos ta tin kompetisi di sòftbòl di skol. Sí, korekto. Di skol, dus nan ta hunga kontra otro, tur e skolnan di Hulanda ta hunga kontra otro asina ki sali un kampion. Sí, anto di mes nan ta fluha bai den e ekiponan. Ami ta di Kokolishi, ta bin muchanan ta bini bin den Kokolishi, nan ta, mi ta mira nan grow up. Bin bek, mi ta haña jammer ku softball, heren softball na Hulanda a muri. El a kai duru. Sí, pero e ta bin bek, e ta biniendo bek. E ta biniendo bek, sí. Nan a bai, toevallig nan a bai WK, nan a bai EK. Dus nan, e ta biniendo bek, e ta biniendo bek. E no ta e nivo di bosnan, pero e nivo di bosnan A bai hopi alto hoki. Kora Tsjechië ta top, Tsjechië ta top, Denemarken ta chop, ta top. Hulanda ta keda bon. Duitsland tambe ta top. Duitsland Basta bon. Basta bon, pero. Kon ta ku Engeland mes? Engeland tambe tin bin, pasobra nan tin e gai, kora Engeland ta e pais mas fácil no, pasobra nan tin e merikanonan, nan por usa tur esnan ku dos pasport, lokual ku nos semper nos ta bringa den softball, dus nan ta hasi oki den hera tambe, pero. No, dus, pero e ta biniendo bek si. E ta biniendo bek. Pasobra nan tin Europa Cup ku tur e konei si. Nan ta biniendo bek. Un kos mi haña awo pa e e unan den heren, den den jongens, e e tei of tambe tei? Si, pasobra nan tin testa. Den heren softbal nan tin un jeugdteam. Onder 16, onder 18, anto ku senioren. Anto ku senioren. Si. Oké, oké. E tin hopi, e tin hopi nivel. Tin hopi nivel, oké. Bin bek, ami mi gusta papia over di di organisashon. Paso ku bo ta bon organisá bo deporte ta bai dilanti semper. Anto e parti ei mi ta kere nos falta na Boneiru. Bo por a splika un tiki mas of meno kon bo ta kere Boneiru den su kleinschaligheid tòg kon nos por organisá mihó? Mi ta kere lokual ku mi a bisa bo di skol. Bo ta sòftbal na skol bisa. Anto ken tin ku hasi esei? So na Hulanda e bond tin e bond. Sí. E bond ta hasié, ya di mes ta haña subsidie di gobièrnu ke kon ei. Es e e gobièrnu t'ei pa duna subsidie, krea fasilidat, pero e bond tin ku traha. Awor ku no tin e bond, nos tin ku kuminsá lanta bond? Di moda ku mi a komprendé ta tin un bond akinan. Dus esei mi ta keda straño, pero wak rei. Ami. Ta ta leid coachesnan tambe op. Dus mi ta mi ta train e coachnan. Dus Bond a duna mi un opleiding ku mi por train coachnan, dus mi ta train coachnan di tur nivel pa coach e teamnan. Dus dus bo tin un kuminsá un kaminda, dus ya kuminsá ku skol. Anto promé ku bo bai skol bo ta bisa oke laga tur e entrenadornan òf hendenan ku ta kere ku nan ke bai hasié bin duna nan training pasobra wak Pa bo traina muchanan bo mester traina hendenan ku ta traina muchanan si. Pa nan siña nan e kosnan. Ya, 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 ya. Dus, dus ya, esei, esei mi ta kere kuminsá einan ku bo, bo, Bo leerkrachtennan di di gymnastiek. Anto du bisa, bo ta bisa, ya bo tin ku bo tin ku offer sikiera un ora, bo ta bisa e ora ei di gym e sima aki ta softball tin. Anto asina bo ta sigui bai kuné anto ya pero e muchanan mes ta bin seka bo bisa bo nos pon a softball despues skol ora nos kaba traha nos huiswerk nos tin nada di hasi nos pon a softball of bo ta kana piki nan bo ta kana piki nan pasobra na Enschede ta asina nan ta ta creer team dus nan ta bin ku e gai ta bai bisa nan bo tin un amiga bin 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 a softball bo konosé softball bisa no mi no konosé softball bin. Bin nos ta bin. Anda ta nan dos. Despues nan ta bin amiga, nan ta bira kuater, nan ta bira seis, ata despues nan tin team. E team tun e team nivo mas haltu hoki. Asina e team di Enschede ku Texon Tiger, asina e team a bai hoofdklasse. Pasobra e team e ta e team di mas leu na Hulanda. Korda, si bo tunga einan, tur siman bo tin ku kore por lo menos un dos ora pa bo bai. Dus, korda pa bo wak kuantu e muchanan ta buta. Dus e disiplina bin bek na e radio aki, kasi nos tur ku ta presta e programa i ku tabata presta e programa ta papia over disiplina i kada kada hende ku nos haña riba un nivel haltu ta papia di e disiplina. Den laatste dianan aki ta tin kopa ABC na Boneiru, tabata tantu di U diesshete i señor tur e coachnan di Kòrsou, di Aruba, presidentenan tur ta ta kinanan, tur ta papia di Disciplina. Si pero rey disciplina un ta pa den deporte so. Disciplina bo mester echa pa tur cos. Ora si bo no ta lanta mente pa bo bay trabao bo ta ya trabao tur dia laat. Esey wak ami mi trabao ta mi ta personeels en salaris administrateur. Dus ora hende na mi solicita acerca nos kico nos ta wak riba nan CV cu bo ta haci deporte. Si bo haci deporte halto. Bo CV ta kasi sali kasi outomatis pasobra bo ta un hende disipliná, bo por traha den team, bo bo por traha ku otro hende. Pero si sa dus e e voordeel ei tur e muchanan ku ta hunga sòftbòl ei manera Damisha ora si ora Damisha bai Merka si bo bin bèk bo e koi ta riba bo CV bo bai buska trabou nan ta saka bo fap asinki. Sí, no? Esaki muchu ke biba riba su mes, sòru pa su mes. Natuurlijk el haña, el haña hulp, pero e ta ta sòru pa su mes. Lanta bai train, lanta bai train, bai studia, hasi tur e kos. Anto esei, esei tambe ta disiplina, pasobra abo meneer di skol, bo mester sa ku un ta Bo mes tin bon kabes pa bo siña, pero bo mes ta disipliná tambe. Sigur, sigur. Paso si bo tin bon kabes, anto bo no tin disiplina, ta kla. Lubidá. Si. Dus ta p'esei mi ta bisa nan, wak, ora bo ta coach un team, un ta coach so bo ta coach. Bo ta mama, bo ta tata, bo ta bo ta guia nan, bo ta wak ki nan ta hasi, puntra nan dikon bo ta hasi, dikon bo ta hasi asina. Pasobra ami ta bisa nan semper, Mi ta bisa nan bo mester hasi esniki, ami ta bisa mi ta duna nan optie, bo mes find out kiko ta traha pa bo, ki ta mamiyo, ki bo ta kua kua situacion ta mamiyo, anto eri bo ta raak in gesprek ku nan, anto asina nan ta konta bo yen kos. Pasobra e muchanan ku ta hasi topsport, e muchanan no tin problema na skol, e muchanan ta problematiko na kas, nan no ta problema pa coach nan, pasobra nan sa kinan ke, pasobra nan kabes ta pesei. Pero ami a lanta tende y awor aki mi ta tende bo papia e mesun casi mesun cos ma otro forma ta asina ta cu e mucha na Hulanda su su mente su disciplina ta mucho mas avansa cu un mucha na Boneiru bo ta kere? No. No? No. Opvoeding rey Mi wela ayera ayera nos a kem'é, pero wak, mi wela ta bisa nos na Hulanda no, mi bisa no mi ta kuma kurpa ta malu, e ta bisa lanta, lanta baña bo bai skol, si bo ta malu nan ta trese bo kas bèk, anto si mi mi bin kas bèk paso mi ta malu, mi kere ku mi por kue wanta e sia tardi, paso si bo ta malu pa skol, bo ta malu pa sòftbòl tambe. Ma como ne dus, anto mi ta bisa, wak, un ta streng ni nada, pero asina bo ta keme. Bo mester hasi locual bo mester hasi. Dus disciplina ta bin di bo opvoeding. Anto si bo, si bo no a yena cas, ey, ta p'esey tin coach. Un ta esey so, un ta train so bo ta train ariba veld. Bo ta bisa nan, ey, Training ta kuminsá kuater or, pero abo ta e kuarto pa kuater pa bosan bisti bosnan sapato paso ami ta kuminsá mi training kuater or, dus abo mes ta kla. Sí, sí. Ma komo dus dus kosnan fásil asina, wak promé bia nan nan por faya, di dos bia nan ta hasié mas. Paso mi mi duna bo un ehèmpel wak, mi ta yega training, Nan ta kombersá, nan ta kombersá den de kòk, mi ta laga nan. Mi ta laga nan, pero yori mi ta kuminsá konta si. Mi ta konta, mi a laga nan papia, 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 si despues mi di, ora nan di, ah, coach, coach ke bisa un kos. Mi di, ah, ma san ta kla. Mi di nan, mi a warda dies minüt, despues san ta kore dies minüt. Ja, ja. Mi komprende dus, pero bo tin ku inke disiplina. Anto bo tin ku hasié tur ora mes ko, pasobra si mi dal bo tur dia, e di tres dia ora mi dal bo, mi keda sin dal bo, bisa kon bo dal mi awe? Bo mester tin variatie den bo. Sí, Anto dus. Esei ta bo tin ku pensa yen triki pa bo Sí. gana nan Nan tòg. pa, pa bo gana nan pa bo no. Paso Sí. si nan, bo gana nan pa bo, nan ta traha pa bo. Tòg? Korekto, Dus korekto. si mi mira mi coach ta keme, ami di mi coach keme, mi coach ta hasi tur kos pa nos, dus ta p'esei, ya, nos ta kore p'e. Dus esakinan tambe manera un voorbeeld, mi ta bolbe bin bèk riba Damisha, nos ta pèrdè, nos ta pèrdè tres pa nada. Damisha ta riba banki. Mi di kuné, di dai wak asina ki pasobra ta ta geblesseerd no. Mi di kuné, e di ku mi si el a knek, e di mi ta bin, mi ta bin. Na misha yega buta toke na tra un porkeria asina ki nos semper tawa wega gana wega. Si no? Dus e nan ta mira kon kon e ta tra. Si, pa gana. Gana. Ma komo de e di, Ba saka mi fi banki, buta mi, terwijl ku nun hende no a kere ku lo m'a bin, ma bo duna mi e chèns, el a kue e chèns, brasa e chèns, hasi su trabou. Ja, ja, ja. Mi komo dus ya, ta p'esei, ya, tur coach gust'é, tur coach gust'é. Dus te hungadónan ei, anto riba e kosnan ei bo ta wak, anto pero e koi ta disiplina rei. Mi tin mester splika bo esei. En Mi sa ku awor den momento ki nan ta skucha bo na Hulanda, mi sa pasobra tin diferente hende mi sa ki ora si ku nan ta skucha bo na Hulanda, un mi sa mi tin mi hendenan ku ku ta skucha na Hulanda, nan ta skucha e programa aki tur ora, nos ta worldwide manera nos ta bisa. Anto nos anto bon di nos ta tambe, bon awor kin ta papia di ami, Renny, tin ora Ryan, Martha, nos ta papia di tur deporte, tur deporte ku tin ku ta. Laat nos bisa ku nos ta hasi na Boneiru, nos ta komensá di dje. Dus, Great. anto un kos chikitu mi kier a puntra bo tòg, bo bo tabata bisa mi ku na Hulanda, na ban di Utrecht, ki yama e lugá? Sí, Nieuwegein. Nieuwegein. Ban den Nieuwegein einan tin un gebou ku tur tin tur e e. Mayoria di e bondnan. E mayoria di e bondnan den dje pa rond Hulanda. Si. Ok. Kon esei ta hinká den otro? E ta manera la bisa un edifisio manera bo san tin kinan. Anto wak pa un bond e pa un bond e e huur ta hopi alto. Si. Komo di dus nan bo ta mira kaba kon nan ta traha huntu. Si. Dus bon di tur Mayoria di nan, dus ramo di bijvoorbeeld, deporte. Si, dus tin basketbal, roeien, dus tur mayoria di deportenan, dus kaminda beisbol ku softbal ta nan ta nan so, tin mas deportenan. Aha, ok. Anto e bunita di esei ta, bo por hasi, komo ta yama e koi? Verstuiving, si, dus mi ta siña di bo, abo ta siña di mi, asina nos ta keme. Dus anto hopi bianan tin bijvoorbeeld pa nan haña un coach grandi, un mental coach bijvoorbeeld grandi di Merka bin pak pa un bond, e bond chikitu nan koe ta hopi sèn, pero si sinku bond sera kabes laga e persona ei bin, nos tur ta nos tur ta probecha di dje. Oh, ey, bo sa dikon mi ta puntra bo e kon aki? Pa no haña ehèmpel na Boneiru. Sí, pero tin Nos haña, aki nan no kada un ke ta riba nos kurpa apart. Anto e kos ei no ta buta nos bai dilanti. Bo mira un Hulanda asina grandi ku por karg'é su so, bo ta bisa mes no ta hasié. Anto bo ta bo ta buta tòg nan ta buta otro huntu aki nan tambe ta p'esei na aki nan mi ke mira e bond grandi òf ta in de bond e ta bira òf BSF ami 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 Ki no nomber sa bo ke bo pero duna e tin ku bira un kos grandi ku huntu nos ta traha ku tur deporte. Sí, pasobra bo ta wak manera olimpiadanan tambe. Ora ora Hulanda gana hopi tin ora nan ta bisa, ta mi ta mi ta diskutí ku un gai e di ku mi, si wak un lugá chikitu manera nos kuantu kuantu medaya nos a bin kuné, mi di kuné wara. Wak kuantu sèn nos ta hinka den e deporte. Komo den pasobra hopi sèn ku ta bai den deporte ta sèn di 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 pueblo. Di pueblo, di stat. Komo den ta di stat, di belasting. Dus dus mi ta bisa ya, si bo wak, si bo reken e om, ora nan bai reken esei om, anto e rende bisa no no no, mi bisa bo bisa un klein lontje mas señor no, pasobra e budget ta hopi grandi. Bo ta bai den kategoria di Merka, Australia nan aki kaba. Dus ta p'esei e por e medayanan no ta bin por nada. E medayanan ta kosta hopi sèn. E kosta hopi sèn. E ta e ta Dus moeite asina waard nan pa ta hasié haña, tambe. si, exact, pasobra asina nan ta haña e proyektonan. Pasobra ya e deportenan ta kosta hopi sèn. En nos ta yega na final di nos programa. Mi ta masha masha contento cu bo por a duna nos asina tanto informacion y mi ta haci esaki hopi bia pa nos di Boneiru tende y purba bo sa con pa nos bay mas dilanti. Sí, no. Ki bo ta kere bisa nos desea nos algo of ki bo ta kere bisa nos na No, masha danki pa e invitacion. Ok, di nada. Anto, ya. Ami ta willing pa bin pa bin yuda ki softball aki nan. Ok, ok. Mi ta willing. Dus abo tin mi gegevens dan si nan ke. Si, 100%. Mi ta bin. Mi sa, in de bon mi ta kere ku nan mester kuminsá si un kaminda. Pasobra mi ke mira deporte bai hopi mas dilanti. En masha masha danki. Di nada Rey. I te otro oportunidat atrobe mi ta kere Abo despues danki. dje ora aki no bai largu. No, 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 no. Bin bek No. Boneiru bo mesa. Aki nan bo ta pasa bon sigur. Semper. Ok, Semper. bon. Masha danki. Danki. Oyente, te aki, te mañan ku Dios su poder. Omiras, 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 Omiras tin su platonan dushi, dushi mes, koki di Boneiru mes ku ta kushiná kos dushi pa nos tur dia. Bo ta haña awe djaluna bonchi kòrá, e e, ku su funchi o aros. Ami no sa kon bo ta kome esei ta keda na bo kon bo ta dale. Bo ta pidi bo aros òf bo ta pidi bo funchi. 12 dòler pa plato. Bo ta haña galiña stobá, 11,50. Pork chop di smor, nos tin awe, no asá ma di smor, 12 dòler pa plato. Bo ta haña kuminda chikitu, bo ta haña kuminda grandi, tur bo ta haña. Bo ta haña e kumindanan ku aros, sea ku aros, aros moro, batata fresku hasá, batata fresku halá, sea ku su spinasi òf sin spinasi, tur bo por hañ'el kuné. Bo ta haña bèrdura herebé òf salada bèrdè. Bo por yama Omar na Numero di telefon, 780 28 80, 780 28 80. Punta Blanco, Punta Blanco Chicken Farm, Punta Blanco Chicken Farm ta ofrece bo tres galiña pa solamente dies dollar, shonan. $10 bo ta deal ku win, bo ta haña tres galiña nèchi nèchi, limpi limpi limpiá, nada di kuenti pluma na su kurpa ke kon ai, masha nèchi me limpiá ku bo ta yega dis buta bo lamunchi ku bo sal riba dje, bo ta has'é, bo ta stob'é, bo ta hink'é den fòrnu, bo ta grel'é, tur kos bo por hasi masha masha dushi mes ku galiña di Punta Blanco Chicken Farm. Punta Blanco Chicken Farm ta keda na Punta Blanco 90. I su numero di telefon ta plus 5 2 bia 9 3 bia 7 50 12. Einan bo por bel win traha afspraak kuné. Anto un bon kos di Punta Blanco ta ku Punta Blanco ta habrí tur dia. Djadumingu pa djadumingu mèrdia nan ta sera i mainta pa e parti tramèrdia bo ta haña nan habrí, bo por bai buska bo galiñanan sin sin problema. Bon shona, nos ta keda te aki te mañan ku Dios su poder. Peters Restauration Bonaire.